hayi ikhohlakele le chap yini imayisa kabuhlungu kangaka umntana abantu ufondini uforight isuka yo ayaqoqula abankazana yo wenza inxile nonxila beteketa becam kwakho loqo into engavakaliyo boqona yo khawuphume kumsisanda uyambona nje umntana abantu yo ngathi se-ready for ugoduka qha inja ayikho lapha uyabazi kaloku ohleli nje bafuna usigibisela ngalachifichifi basuke bacinga fani uba ibhefta yi-answer to everything uthi xa umjonga nalo mntu uqonde yo sisi wam awuye nala material ndixakekela kuyo sendixakekile mos wena but ke asikho lapho namhlanje guys anokothuka mos noba ziyisuku uhlala apha inja qha yho ayaxola mhlawumbi iyafika isuza wala yathi no fucking more but ke asikho lapho namhlanje guys nosisiza wohlulwa kubamba apha uhambe ithi paha ngoku umjita oko ikhanyela nalapha ekuhlaleni iyo yazazi kwibrazi hleli nje zikhangela i-evidence nintsi into yenzekala kule video nako umntu ubhobho esuswa kwipicture pha ibheke uba ezi uvela wena mani ekumbandi njani mos elokishini